Ngamparymei Ravguangc, tingpuk kandih, bunei ganv suang damhmeipu, maanseina ta kaluiluina damcloumeipu, nang hymdaihmei sw diu. Kalam guay thuna aniu ta nzianlou e. Heikumna nzian bi zaeng khou rui na Mpouh Jisu Khrista tiilou puna, lwmmei kathuicna khang ringcsuakmei tuang panty tiilou the. Heikumna aniu rui nzianmei Pou Lanchung, kamei rui na kandih tuang panty hei luailou lana, tarey kanmei khou ta, kaikhunhmei rui na nzianmei tuang, ningtowmei tuang, kungmei tuang, memorial ningtowmei tuang swna mi tuang public cemetery, Town Churches Union tuang bam khou hei mpeyhlou lana, kasiamh suina kasiamhlou bam the. Takei nimei tuang duan nang khou swlou e. Nang hym tidaiclou o, nkhavlou o. Kumhmei Nazarethmeipu Jisu Khrista zanc khou nei e. Amen. Amen. Kummei thei kaikhunh pei thaeng rana, duina sini salou tho. Thank you e. Reyliang mak khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kanei mak khou atuang pastor, Emmanuel pastor khou rui na, kaimei thangc achai swmei nanglou tangc bammei hei Ravguangc tuang zauzian e. Pastor nai khou ni Ravguangc rui siam gayna tiiloumei kandiu, swloumei sw kandiu. Maansei tuang tingmik hei ta kamei tuang kaganv khou tei thau lana sei, aniu ram khou lungmei zaeng khou rui, tareymei tang khamhmei naimei zaeng khou rui, bungc Pou Lanchung tuang tau, phuamlingmei rui nuhloumei tuang tingmik tei, tingmik nimei gaymei tiguang tang lam khou ta mbu mbuna Ravguangc zaeng khou thuanc ku e. Hei nzianmei, anac nunc swmei, atuang pastor nunc, kaigaylou ning khou anei nunc, achai nunc, ang bam guay ni Ravguangc ta daihna thuanc ku e, kaniw panty kani suaihiammei tuang tingmik sw kandiu. Maansei tuang tingmik kha hei bungc le kandih ram khou aniu ta galou duna kamei tarey kamei zaeng khou rui na, kata ningtow tau swna talou khang sei, chamraeng raenglou bam khou kandih tuang tinduangmei, atuang pastor nunc khatni the, khatni kaikhunh mak khatni the, tinduangmei tiilou mak nganvsei tuang tingmik, tingmik nimei gaymei, panty gaymei tiilou bammei Ravguangc ta mbu mbuna thuanc ku e. Sei mi tuang tingmik guayna khou Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tuang tingmik sw khang, ta kamei ganv khou, ta kan the kummei kan sei lungc guang nimei panty khou, heikumhmei tuang panty lungc ariu dam mak khang, sei pastor kathumh rui guang nimei tuang panty duang guay hang kalum swna kalumlou pu tho twna hei lakaeng e thuanc kumei tuang lasa sa lun tang ni the, thuanc ku the. The kummei thei kaikhunh pei thaeng rui ni kage naimei tei salou kan the. Kumna aniu ta khat Ravguangc ta thuanc ku samei tuang dam tei lou khang ai Bible bam khatna khat pou palou dat ni e. Genesis 28 tuang verse 18. Jakob lauthuan zipthauna kapi ban tauh but tei lana kamei rui mi tei ningtow thau swna linglou the. Khoutei kamei rui mi khou tei langki thau lilouna mi tei Ravguangc khou kat gulou the. Kamei rui mi bam zanc tei Bethel twna kau the. Mi tei rey khou Luz twmei kaidai tei e. Khoutei Jakob rui ringhpouc khou latryan akhat swlou the. Ai tat bammei chaeng kamv khou hei Ravguangc rui lamluailouna ata gaeklou e thei, khatni tuzang khang khatni nsuai mbaanv khang tiilou pu e thei, ai ramh sw mak nga apu kai guang dat tang e thei, nang ta Ravguangc sw puni. Mi ningtow tau lingloumei bam hei Ravguangc kai sw puni. Kumna nang rui akhang tiiloumei kapwm tuang kadam ruh tuang akhat nang khang tii puni. Thanmei Ravguangc lat chulou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Aniu pupouc Jakob rui na ningtow tau suam thaumei ta kumna aniu guay ni aniu tuang nzianmei nunc guay ta ningtowmei tuang swna memorial stone hei kumna swna bammei tuang the. Kummei khou hei aniu meic gaymei Ravguangc ta thuanc kuna bam khang e. Mi bam hei howloumei guay rui ni Ravguangc ta thuanc kuna bam kandi o. Kumna Thei kamei nunc ta tei ningtowna bam khang ni, kumna New Testament khou ni salou e. Kum zaeng khou rui kabamv khatna kha ai pou palou dat ni e. Nangniw khou Ravguangc lat dincloumei, tat kanmei, nangniw ta zayloumei nunc ta tei ningtow o, kaniw panty kheiliak tei kakhan o, khatni kaniw ramlum tei lay nzay o. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Kumna aniu rui na nzianmei tarey kanmei tei ningtowmei tuang swna mi tuang taw suammei suamlou nimei tuang the. Aniu rui nzianmei pou, Pou Lanchung Kamei, son of Kazadi Kamei khatni Sara Pamei kanei khou rui lungc guangmei na hei, sei hei katuang panty hei tarey kan the. Kum khwan sini aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, kumna kamei rui na galou dumei puipu ni the, kachai nunc ni the, kakaina nunc ni the, Ravguangc khou lwmmei ntip lana phay ding hei lou kaluai dat lana, Ravguangc ram gay tei aniu lungclianna bam khang khatni na neih khat nungc kiu suai mak nga, aniu nzianmei tarey kanmei nunc guay tei ni ariu dat puni de twmei machun gaymei la kazauhna, mi tuang taw suam hei suamloumei khou Ravguangc hym khang, Ravguangc hym tidai thaumei bam sw diu khang, aniu mi tuang taw hei kagulou khou, mi khou ding khang cho. Nu de, nu de, kumlou de. Nu de. Kat sw khang cho. Kat sw khang khou ta. Kabangc khou ni. Ribbon zimei ni. The kummei thei, nzianmei Pou Lanchung Kamei katuang memorial stone hei Pu Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista khatni Bumaengh Nthanmei kathumh rui na khatna swmei zaeng khou, Ai rui lan palou pi tuang the. Ban hiulou ra. Kumna hilou the, in loving memory of Mister Pou Lanchung Kamei, son of Kazadi Kamei and Sarah Pamei, 20th June 1993 to 30th August 2019. Jisu rui sa the, akhou lwmpuimei tei kamei thei sini ring puni. John 11 tuang 25, date 19 December 2025. Kalwmlou khou da ni. Kumna meic gaymei kalwmlou khou abiak thana khamh swlou puni the. Lwmmei guay thu suai mak nga, thei sini ring dat puni the twmei tuang machun gaymei tei tiilou pu tho. Kumlana ta kakhunmei nunc guay rui ni Ravguangc nang khou lwmmei ntip ma ravkai kummei khou ni the, khatni na tiipatmei lam khou tei tichuina tingammei khou ni khalou pu tho. Kumna aniu latding swna sw bammei hei Ravguangc nang rui na sabi saba makmei tuang suaihiam tei bun kailou khang aniu hei nai pu tuang the, sindui ni the, pheyban ni the, kage namei lungmei duang guay khou ni nang rui na suaihiamlouna ryanramei guay ta muh dat lana, neihla zaeng gayna lungmei sw diu khang, nchunzaeng a lungmei sw diu khang suaihiamlou pu tho. Kaikhunmei guay ta, relatives guay ta, guanglou bam gaymei guay ta suaihiamlou pu diu khang, aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang athei lana ringcthau ta kanmeipu ngammei zanc Jisu zanc sana huayney the, Jisu zanc khou rui. Amen. Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho. Thanggaymei kandih, naimei Jisu rui kasiamhloumei khou theihmei mak, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Aniu panty luaina tamloumei swan lana, aniu ryanra guaylou kei pwkhou, katuakmei guay luaina aniu thuan kariu ni, tat rey kanmei guay le suang sam ni. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Tu thangc gaymei kandih naimei lam ai sw e, hei kiu bumaengc tuang kai gaymei e. Pou Jisu rui kasiamhloumei khou theihmei mak, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Thiam zat lak khe, thiam zat lak khe, hei ram khou kiu niw thiam zat lak khe. Aniu panty luaina tamloumei swan lana, aniu ryanra guaylou kei pwkhou, katuakmei guay luaina aniu thuan kariu ni, tat rey kanmei guay le suang sam